الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allar cúkuriyar baade onorar cúkuriya. Añí Muhammad Sharif. Añár Rohingya community, ethnic brothers and sisters around the world, ziín niki decór kuna kuna, decór bútore, decór baire, IDP kemot, decór bútore ocánti perecani halotor modde asé. Ar beggúnore hás gorí mottor hóttun Happy Eid ul Adha Mubarak fottí ekzonor. Alhamdulillah, Allah ye de asé beggúnore ebzo amanot, sóhi salamot rakók. Yián de asé añárar Muslim community lá buli de asé ekkán bicí boro din. Ar hás gorí ziín Arkanor bútore asé, kemor bútore asé, IDP kemot asé, endilla Bangladesh Cox's Bazar refugee kempor modde asé, Indiar kempor modde asé, beca beci ocánti perecani halotot zindegi harar ar zindegi guzarer. Ehónor thaimor modde fura duniyair modde soler de COVID-19 coronavirus loi beca beci mukabela gora forer endilla Bormar bútore bair decót. Allah ye de asé beggúnore beram ibáttun fottí ekzonore hefazot rakók ar hámica dilor sáte. Ar ziín niki hospitalor modde asé biyaram ókkol, Allah pake tarár biyaramor yó hom thaimor bútore joldittú joldi cafa gorók. Ar ziín niki duniya yíanottún hás gorí cóhid óiye nizor decólla, nizor hókolla, nizor raitolla, Allah pake taráre jonnatul firdosor modde zaga nosib formok, beggúne hoiyum summa amin. Ar ziín niki añárar ustad ól, murubbi ól, daidor ól, ma baf ól, Allah ye de asé hás gorí tarár guná hátaré maf gorí dók. Ar tarálla hás gorí dilor sáte dua. Becók ziín añárar ulama ekram ól asé, añárar ustad ól asé, Allah pake tarár háyatore behétok lamba gorí dók. Tarálla hámica hár ottót beca beci dilor sáte cúkuriya ar dua. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya ar beca beci dilor sáte. Aziya yián ekkán añárar Muslim community lla beca beci boro din, ziyán niki Islamic language loi hoitó saile Kurban buli hoi. Aziya endilla manúic en zagar modde asé, kessú ziyolot, kessú bidecót, kessú ocánti halotot, kessú zulumor halotot asé, kessú zulumor cikar boni giyé de asé, kessúre bekosúr ziyolor modde bon gorí raikké de asé, kessúre endilla bekosúr de asé, honó hosúri sára de asé, endilla kidnap gorí raikké de beca beci manúic ókkol aziya bosóror din ibár modde asé de beca beci asé. Allah pake de asé hás gorí taráre beggúnor dua loi Allah ye taráre beggúnore hefazot rakíbolla ar de asé beggúnore rehái goríbolla hás gorí dilor sáte beca beci dua gorí. Aziya endilla báiyain ókkol asé, ziín niki hospitalot, óntu guzori giyé de ibár modde kurban lot fai, e bosór kurban lot no fa. Kessú báiyain giyé de ibár modde kurban lot faiyé, ar kessú báiyain de duniyattún entekal óiye de endilla beca beci manúic ól asé. Beca beci afsus perecani hotá uán, yián niki aziya añárattún nizor dec táki, nizor gór táki baade yó añárattú bidecót musafiri, ma hoçé, baf hoçé, bái hoçé, egana guccí hoçé, nizor bou fuain hoçé. Ocánti perecani halotor modde beca beci facing gora fore añárattún, ziín niki añárar ethnic Rohingya brothers and sister ókkol, ziín niki around the world modde, duniyar modde, kuna kuna zaga zagar modde ocánti halotot asé. Aziya bosór din ói baade yó ma bafottú alok, bou fuainottú alok, nizor egana guccittú alok, dure dure, dháke zai no farer, hañsé ai no farer, nizor sóge dekí no farer, laçe practically zai no farer, nizor decóre hizorot goijjé fán bisre. Besahara halotot, mozlumor halotot, miskinor halotot, perecani halotot, Allah pake taráre hefazot rakók. Ar hás gorí ma bafolla yó fottí ekzone dua gorí. Nizor bái bondhulla, nize bidecót agi goi, decót zai no farer, decót golte saile ehón bout kisimor de asé fomma ókkol lagai di tuáñre ziyol gorar marer. Decór bagi boni. Decólla fet furer, ma bafolla fet furer, egana guccílla fet furer, bou fuaindolla fet furer. Lekin zai no farer, tará ai no farer, añára zai no farer. Allah ye de asé beggúnore hefazot rakíbolla hás gorí dua gorí. Ar arekkán hotá, ziín niki añárar runner fighter ókkol asé, nizor hók, nizor right, nizor freedom, nizor peaceful, nizor dignity, nizor freedom life, democracy faibolla buli, nizor hók, full right, ethnic citizenship faibolla buli mehénnot gorer, kucíc gorer, zehán uggwá group, zehán uggwá community, beggúnore Allah ye de asé hefazot rakók, ar tarár monzil moksud Allah pake becók fura gorók, incállah dua gorí. Yián hár ottót, hár thaimot. Ar hotókkal, ar hodin, ar ho bosór musafiri zindegi haçaiyum ar kemot táki. Joldittú joldi beggúne kucíc gorí ek group boniyóna nizor hók faibolla buli mumkin kucíc gorí zaiyum buli acá. Ar ziín decór bútore, decór baire, ziín niki activist leader ókkol asé, beggúne yó ettefak, ettehad, ek mojlisor modde boi, beggúne table talk gorí, hotá hoibolla buli mehénnot gorí, kucíc gorí zaibolla yiánor uore yó dua. Becók, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. NLD r hókumotolla aziya ekkán beca beci ocántir hóbor. NLD r hókumotor bála mocora dóriya, behétor buzóiya, NLD r hókumotor baát hoilé buzá za, zibár nam niki Uye Wang, híba de asé aziya mara giyé de híyan zanai. Ar híbattor hottún COVID-19 koronavairasor biyaram lot faidde ar híanolloi dabai ocót gore. Ar híbare dase NLD r hókumotor thaimor modé militari hókumote Februari 1 tarikot ana kop gori bade 505 loi kakui moddima kuri bade híbare Aung San hóde ziyól hána yíanor modé bon gori rakí bade Aung San hóde ziyól hána yíanor bútore híbattún COVID-19 biyaram ói bade. Ar híbare Julai 20 tarikot beinna 9 bazer thaimor modé aziya dinor modé NLD r hókumotor lidar ókkolottor hottún yíanor uore saf gori konfam gori zanai. Ar híba dase aziya mara giyé buli hoi hoiyé, ziyán niki Yengungor hospitalor modé mara giyé buli hoi elan goijjé. Militari hókumote pawarre kop gori bade ar híbare decór kanunor hélaf goijjé buli hoi moddima kuli bade bon gori raikké de híano zanai. Ar híbattu dase COVID-19 koronavairasor biyaram ziyólor bútore óiye de híano zanai. Julai 11 tarikor dinor modé Aung San hóde ziyól hána yíanottún Yengungor hospitalor modé foóñsai diyé dabai ocót gori. Ar híbare 9 tarikor dormiyanor mazé mara giyé de híano zanai. NLD r hókumotor behétor bála buzíya lidar U Ye Win ore dase Yengungor hospitalor modé foóñsai de thaimor modé elaj goijjíl, tokriban 9 din foijjonto elaj gori bade híba mara giyé de hían zanai. Ar ehónor thaimor modé yó Daw Aung San Suu Kyi r mabelar uore yó bout lamba thaim loi mukabela gora foredde híndilla híbar ukilottor hottún aziya hoiyé. Zibá niki U Ye Win mara giyé de híanor fúañti elan goijjé. Ar híbar boc dase 79 bosór foijjonto boc óiye de híano zanai. Zibá niki uggwá NLD r hókumotolla bála behétor buzíya lidar de yían zanai. Arakan Yakhain State zibá niki Arakan Army Mok hátiyar dóijje de daittor hottún aziya Arakan State or bútore COVID-19 koronavairas biyaram bec ódde híanolla buli ar beggúnore húciyar gori góror modé sefti gori tákibolla ar baire no nolibálla buli United League of Arakan, Arakan Army torfóttun aziya hóboror modé elan goijjé. Arakanor bútore góror modé tákibolla nizor góror modé ar 2 háfta foijjonto lockdown diya giyé buli hoi elan goijjé. Arakan bútore endilla mura town hañsa hañsa zaga agagurar modé COVID-19 biyaram beca beci saizar goi, ziyán niki kontrol gori no fare de héndilla kisimor óizar goi de yíanolla buli. Ar muúntu zodi ki añára baire no nodde ódigile nizor góror modé sefti gori tákidde ódigile biyaramo homi aibó de híanolla buli. Nizore nize basi tákibolla góror modé cúndor gori tákibolla buli yíana elan goijjé. Arakan Army Mok hátiyar dóijje de daittor hottún Arakanor babote taráttor hottún elan goijjé de híanot nizor górttun baire no nolibálla, nizor góror modé sefti gori tákibolla buliyó aros. 2021 Julai 20 tarikor lóti cúru gori Ogostor 4 tarik foijjonto 2 háftalla lockdown diya giyé buli hoi hoiyé. Ziyán aziya elan goijjé híyanor babot thaim ibár modé faida óde héndilla torika loi taráttor hottún báfe sinti táiyona thaim ibár bútore COVID-19 biyaram agagura saizar goijjé de híyanolla buli thaim ibá loi dase lockdown diya giyé buli hoi hoiyé. Aró muúntu lagedde COVID-19 hálot aró hóraf ódde ódigile taráttor hottún oinno aró kissú ham ókkol gorí zaibor asé buli hó hoiyé. Nizor góror modé sefti gorí tákibolla 2 háfta foijjonto hána fina loi tokolif ódde ódigile manúic ókkolla buliyó townot farat endilla alok alok zaga ókkolor modé taráttor hottún oinno dusra torika loi modot goríboro tará miliyana ham gorí zaibolla kucícot asé, lekin hána fina loi tokolif ódde ítarare dase añárattor hottún beggúne kucíc gorí dase ham beggúne mila áte áte dóri modot gorí zaiyum buli hoi yíanor uore yó hoiyé mozbut. Hoiyé de yíanor uore dase ehónor thaimor modé COVID-19 biyaram beca beci zuror sáte ódde yíanolla nizore nize basi tákonot ar arekzon maincóre yó zanai dibolla nizore yó basi tákibolla buli yó hás gorí yían dase hoiyé. Ar kanun motafek gorí tákibolla buli yó aró. Dec agagura ehónor thaimor modé kanunor torof loi dase hás gorí yían tuáñrare dase zana diya zar buli hoi hoiyé. Ar zodi ki kanun yíanoré no manodde ódigile ze manúic uine niki COVID-19 kanunor baáre no nolibálla hoiyé de thaim híbar modé yó zodi ki baáre nele de hítarare dase sokto kanun loi dase sáza di zaibo buli hoi Arakan Army Mok hátiyar dóijje de daittor hottún aziya hítarar statement or modé elan goijjé. Aziya lóti cúru gorí Ogostor 4 tarik foijjonto dormiyanor mazé baáre no nolibálla ar hókum goijjé, zodi ki onora nelor ikká ikká aza goré de ódigile dóra foille tará cokto sáza dibor asé de híyano zana giyé. Zenne ki Covid-19 kanunor mazé zendilla sáza dibor kanunor dara asé, héndilla torikare tuáñre sáza dit fare de híyano tará sáf gorí boyan. Húciyar gorí tákiba buli acá gorí, ziín ki Arkanor bútore Rohingya brai bradar ókkol asó, onora beci húciyar gorí tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.